Televidentes, bon nochi. Un bia mas bon bini den boso programa Skina Kayente, kaminda ku awe. Manera ku nos a primintí siman pasá, nos ta kontentu ku Renata Domacassé por a haña e posibilidat e siman aki di ta huntu ku nos den e programa aki presentá p'e mihó awa aki na Boneiru ku ta Awa Kla, anto presentá pa JC Herrera na Kaya Amsterdam. Nos a hasi un siklo di programanan ku tur diputado, nos a hasi un siklo di programa ku tur e lidernan di frakshon, asta nos haña nos ku un lider di frakshon nobo na último ora. Anto esei tabata último siman i awe nos tin lider di frakshon di e partido mas grandi ku ta MPB, Partido Blou, señora Renata Domacassé, ku ta huntu ku nos den studio i nos ta bai repasá tur lokualnan ku ta importante de último, laga nos yam'é ocho añanan di polítika kòrtiku si. Nos ta bini na e situashon polítiko di e último lunanan, anto pa nos bai den esun ku finalmente ta mas importante, lokual ku a pasa pasa, ta siña so bo por siña fe dje kiko nos lo por bai hasi pa un mihó Boneiru den e añanan ku ta bin, ku ta e segundo di tercer lustro ora ku nos yam'é di nos struktura estatal nobo ku nos tin pa Boneiru. Renata, bon nochi i bon bini. Bon nochi, señor Boy. Masha danki pa e invitashon. Ramonsito ta bon, señor Boy ta sona. Ta sona otro. Danki pa e invitashon, Ramonsito. Ok, si. Renata, nos ta kuminsá ku un pregunta masha simpel. Anto permití mi di papia un tiki riba dje. Mi por bisa, ora ku bo nos a kuminsá papia, mi a bisa bo tene ki ta kombiní bo den polítika. Anto den mesun punto ei mi ta bisa no, pero mi mester rekordá ku ta un famia di di polítikonan nos tin aki nos dilanti ku Renata esun último ta mi gran amigu. Arthur Domacassé Tului ku nos a logra hopi pa Boneiru p'e pa a pone Boneiru eigenlijk n'e kaminda ke t'ei pasobra ta ta un ora ku kos ta mustra ku lo a kibra un gobièrnu Tului a para huntu i bisa no tin un gobièrnu skohé kaminda ta bai bon el a para huntu ku nos ke pas deskanse pero fuera di Tului Tabata tin dos laga bisa hopi pero hopi bisa den politica prome ya cu ta Eddy Domacassé anto cu Calito Carlo Domacassé cu ta tur que en paz descanse pero e dos den tabata mi ke men masha pisa mes den den Partido Democrat, vooral den e presentacion di candidatonan of di personanan cu ta bay papia, mi no acorda e palabra oki, pero nan tabata maestro di ceremonia, anto nan cu mi tabatin basta discusion pasobra ta mi tambe ta maestro di ceremonia pa UPB y aden, ke men nos ta haci un cu eigenlijk ta bringa cu otro, a bisa mes. Anto e tempo ya cosnan ta bay manera wor aki ami mes ta yega un tempo cu mi mes a para reunionnan publico pasobra bo tin cu yena dos tres ora di papia no ante ora ey ta aki bo ta conta di un nan ta conta di bo ta conta di nan e cos tabata bay pero benauwd, laga mi bisa un palabra boneriano y mi ta contento cu e tempo a pasa, pero cada tempo tin su cosa. Anto ora ey nos tin awor aki di e ciclo nobo di Domacasenan den politica, nos tin Renata. Kico ta e motibo eigenlijk fuera di e alineacion, laga nos yam'e di famia, cu a hinca bo den partido y vooral dicon MPB pasobra boso gruponan ta mas tantu bisa pone na Partido Democrat. Sí, mi motibu pa a drenta den politica, pa cuminsa nunca mi no tabata tin e ambicion bisa for di semper. Mi a konosé historianan di mi tionan, sí. Mi mes no a ègt tata presente na e tempunan, mi ta kere mi ta hopi chikitu, pero mi a tende historianan sí hopi bia. Sí, sí, sí. Anto mi ta komprondé e kos ei ta bai, tabata, ya, e ta un kombinashon di presentadó, di maestro di seremonia, pero tambe di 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 tira un puña aki òf basta di nan, E tempu ei nos tabata yam'é lastra. Lastra otro, chèrcha otro, bai personal. Anto e kos tabata un un basta un show ku pero e ta ta atraé su hendenan ku despues bo por trese bo mensahe tambe. Dus e ta tin nan ta tin un ròl. E ta yama hende. Si, e ta yama e hendenan anto pero nan ta tin ròl importante den esei i nan tabata fuerte den dje tambe. Dus esei mi a tende di dje, mi no a make mei, mi a konosé Tuluisi mas tantu, pero eigenlijk mi no ta un bisa un inspirashon di famia tin mi den politica, pero mas tantu ku ya mi ta un persona ku ta stima hende, mi ta traha ku mucha, mi trabou di di tur dia ta traha ku mucha, traha ku hende, anto mi a bin Boneiru, mi mes a lanta na Kòrsou, pero pa awor aki mi tin diesinku aña, mi bayendo dieseis ku mi ta biba biba i traha na Boneiru. Anto ta tin un momento ku mi no ta por a rekonosé mi mes den niun di e partidonan ku ta tin. Entonces mi ta pensa, ya, ki mi vota? I a kuminsá e kombersashonnan tokante un partido nobo ku e vishon, e mishon tabata tòg atraé mi. Anto den pa esei mi a kuminsá eigentlik. Bisa no, ban ku algu otro, algu nobo, hendenan mas yòn, ban trese un un aire fresku den politika. Bo tin hopi kambionan ku ta tumando lugá na e momentu ei kaba. Dus esei eigentlik tabata mas mi inspirashon, ban traha huntu ku otro hendenan i ban wak kiko nos por kontribuí tambe pa pa Boneiru. Dus esei mas tantu tabata mi mi inspirashon. Dus esei bo a dispensa, esei bo a atendé kuné anto bo a yega den e parti di a drenta directiva di MPB y asina bosonan a lanta e partido. Sí, e prome añanan mi tabata den directiva, dus mi ta cu MPB fe na comienso, dus ta un di e fundadornan di MPB por cierto, dus fe cuminsamentu mi tabata den, semper mi bisa no mi ta keda den directiva, gewoon patras yuda, pero despues di tempo toch cu bo ta siña mas pasobra ya mi ta un nobato den e área polítika. Eigenlijk ora bo ta siña mas, mira mas, tòg mi a pensa no, mi por bai riba lista, mi ta bai pone mi mes tambe komo un kandidato i asina mi a sigui krese ora komo, ya, komo polítiko. Awor, awor aki ke men si mi pone hunto bo tin un seis aña mas of menos ku bo ta den politica. Bo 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 sintimento kontento ku bo hasié of bo ta bisa amo mi yama leu mai koe? Depende, tin dia bo ta bisa bo mi tin hopi otro koe hasi tambe. Ki men mi kurpa tin? Si tin ora tin e dianan ku bo ta pens'é pasobra ya e ta e ta konosí na Boneiru no bo ta Bo tin hopi kos bezig, bo ta traha, mi tin famia, bo tin e parti politica y depende e e dia tin ora e ta tuma hopi tempo. Entonces si bo vooral si bo ke haci el e bon. Nos a pasa den lastu aña den cu hopi momentonan di di cosnan importante, hopi ley, hopi cosnan cu ta cambia. Anto bo tin cu bay busca informacion, bo no por keda riba superficie bisa ah si mi sa un tin. Exactamente, bo tin ku profundisa bo mes, bo tin ku sinta lesa, buska informacion, wak kon kos ta bai otro kaminda, papia ku hendenan. Dus e ta, e no ta solamente bo ta lanta awe bai reunion, bisa voor of tegen, bo tin ku profundisa bo mes den temanan ku por ta bo no ta konosí kuné. Bo mester sa di nan, anto e ta tuma su tempu. Anto esei tin ora bo ta pensa, e e, ki ora mi ta saka esaki? Pero mi ta hasié, mi ta kontentu ku mi a drenta politika, maske ku mi no ta sa promé ku ta esei lo mi a bai mas ora mi bira mas grandi, pero mi ta kontentu ku mi a hasiele pasobra e no ta un trabou fásil, pero e ta un trabou nesesario sí, pasobra den politika No ta manera hopi bia bo ta lesa, hende ta bisa si nan ta ei pa sèn, pa poder. Ami no a eksperensiá esei, ni sèn ni poder. Pasobra ta un vergoeding nos ta haña, e poder bo ta partié. Ami no ta un hende ku ta ami a hasi un kos, nos a hasi kos. Bo ta traha huntu, bo tin ku, bo por pusha aki pusha aya, pero bo tin ku siña hopi di traha huntu, kompartí, pensa di un bista hopi mas amplio, pasobra tin ora mi ta pensa, no, ami ta haña ku e glas aki ta bunita, pero si Ramsey ta bisa, no, e no ta bunita, pero nos tin ku yega na un akuerdo. Pero ki nos tin wak ori huntu, kiko ta bon no pa ami òf pa Ramsey, pero ki ta bon pa pueblo. Anto tin ora bo tin ku adaptá bo mes kos, mi bisa ok bon ami lo ta kere asina pero bèrdat si mi bai wak e bisa e pintura òf mas grandi mi ta skohe otro e ta un kos ku bo tin ku siña si bo ta give and take i e ta e ta amplia e ta bo ta negoshá bo ta konosé bo mes tambe hopi bon pasobra bo ta pensa ya ken mi ta ki mi ta para p'e. Ki mi por laga los, kiko si mi ta para p'e te na fin. Dus bo ta bo ta krese komo hende, pero e ta bunita tambe ora ku bo mira ku bo por logra kos pa henter un pueblo. Anto eseinan, pa esei bo ta e ta e ta un trabou ku bo ta keda hasi eri. Un trabou bunita. Si, si. Bon, e e punto ta, e esei bo no ta bai skapa fei dje ku ku hendenan ta bisa bo tur lokual ku bo hasi ta. Ta pa bo bira rico, haña sèn, etcetera. Ami tin e conseho aki pa tur hende cu te cu ta bira politico na Boneiru, si ta of bo mester ta blo bashi anto bo ta drenta politica bo ta sali mihó. Pero un hende cu tin algo of tin un bon trabou anto nan scoge pa politica, Ta, si bo skohé pasobra bo ke hasi Boneiru miñó, ok, pero si bo skohé pa bira miñó, lubidá, pasobra na Boneiru un tin sèn pa gana ni pa saka fe polítika. Tur e storia ku nan ta saka tur tur ora ku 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 hendenan a hasi fraude, nan a hasi kiko, nan fraude ta ámtenarennan por hasié pasobra nan ta atendé ku di un manera òf otro ku fondo, pero Politiconan como tal un por saca ni un depchi fei gobierno. Anto un tin proyectonan asina grandi na Boneiru ta worde haci cu un politico lo por bira miyonario riba dje. So, ke men tur e storia nei pero ya nan ta saque fei fei pafo anto nan ta usa e mes kokinan anto lastimamente tin hende ta kere den kere den dje pero ok. E ta biba ketu bai ainda. E ta sigui biba ku kualke hende ku tei ta bo pastechi bo e saka ku kiko. Anto mi sinti mi tin un trabou no ku mi stima masha den dia mi ta traha duru gewoon full time komo mi trabou ku mi ta hasi tur dia dus ègt no ta pa esei di esei mi por mi por biba bon dus e ta algu ku tòg mi ta hasi di mi kurason di mi kurason di mi konsenshi ku mi ke hasi algu. Extra. Dus pa ami, pero ya, manera Ramoncito a bisa, bo ta keda tende e historianan i ya. Bon ta bai sali cambia, bon no ta bai cambia facil, no. Na momento pa un motibo of otro, un tin otro cos pa kibra bo cune, anto puntra un hende so mi a pasa den. Anto bo no por kibr'é na un manera pa pa locual ke ta pensa, locual ke ta haci, etcetera. Bo ta bai riba su parti personal i esun mas facil cu bo por saca. Tempu di Eddienan ku nos hopi tempu pasá bo tabata yama e politikonan homoseksual ku kiko ku kua esei ta e kos e tempu ei anto bo a kibra nan machismo anto ora ei un hende ta vota pa un hende asina ei despues ku esei ta konta di tantu ei mas a bira ku Bo ta yama nan ladron o kiko ku kua etcetera. Pero nos ta den un tempu u otro mi ta mira ku tòg ultimonan aki el a el a suavisá. Anto el a suavisá hopi tambe pasobra nos ta den un struktura ku Hulanda kaminda ku hendenan sa ku den e struktura aki Esunnan di Boneiru por hasi nada. Ke otronan ta hasi si òf no ta un diskushon ku kualke tempu mi ta hiba. Pero e gobièrnu di Boneiru un tin kaminda p'e kue ni saka nada òf ta koe loke ta hinka su kurpa den. Pero anyway esei ta un punto ku no preokupá bo kabes pasobra bo lo sigui hasié. Pero ban pone nos tin laga bisa bo no a make mei si ta tin e temporada promé ku dies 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 I ta tin e temporada ku ta e dies añanan despues di dies dies dies. Dus abo a kai den e temporada despues di dies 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 kaminda ku nos ke si òf no ta un realidat ku tin hopi formanan di ayudo ku ta haña di Hulanda. Pero esei ainda ta sufisiente si pa bo hasi un gobernashon digno manera ku nos meresé den hopi otro laga nos yam'é derechonan ku nos tin ku sigui haña. Kon bo opinion ta riba esei? Sí, mi a mi a mi ta biba akinan promé ku dies dies dies, dus mi a mir'é no komo polítiko pero sí komo siudadano mi a mira e situashon i lokual ami ta mira ta ku a Ku e kambionan ku a bini nos a mira hopi desaroyo riba e áreanan kaminda ku Hulanda ta ta responsabel p'e. Entonces bo bisa polis, prizòn, skolnan, salubridat. Dus eseinan ta meskos ku na Hulanda tareanan ku ta kai pa Reino, Rijkstaken, einan a hinka hopi, a hinka hopi sèn, pero hopi bia den edifisio, den material, keseinan, i a keda e parti ku aminda ainda mester hasi hopi ta pa e hende mes, pa e persona, e famia ku su kas, ku e yunan, kon bo ta pasa bo dia, ku bo ta bo tin bo kas dushi pa drumi aden etcetera. Nos kayanan, dus e pidanan ei a keda i si bo hasi un analisashon bo ta bisa bo bia ori e partinan ku ta di gobièrnu di Boneiru ta esunnan kaminda bo no ta mira e mesun adelanto ku e áreanan kaminda ta e responsabilidatnan di Reino i e ta un realidat asina e ta. I nos por wak di diferente manera ta dikon, ta pa kiko, pero nos mester realisá ku nos a drenta tambe un kaminda bo ta tin kosnan ku no a sosodé pa hopi tempu. Si nos tuma e ehèmpel di kaya por ehèmpel, nos bisa si nos mester drecha e kayanan, pero nos ta tin achterstand tambe den mantené nan. I na Hulanda e struktura ta ku bo kayanan di bo gemeente ta bo tin ku kuida nan. Pero nos no tin e medionan pa hacié. Entonces, ora ka. Gemeentenan ta den un gemeentefonds kaminda tin sèn pa hacié, akinan no. Nos no tene. Entonces bo tin hopi bia i bo ta mira riba diferente área kaminda ku bo tin reglanan i leinan ku ta konta na Hulanda, pero bo no por adap, nan no ta adaptá pa e situashon akinan. Hopi bia nos no por, nos no por fia na un bisiña gemeente. Nos kue por ehèmpel e parti di enseñansa ku ami ta den tambe na Hulanda si bo no tin un sierto skol spesial den bo gemeente e mucha por bai. Bus ta sali seis ora di mainta pasa tur e dòrpnan den e bisendario buska e muchanan nan ta bai un skol mas leu. Nan a kore un ora nan a kore dos ora. Pero na Boneiru bo no por hasi esei. Esei ta un ehèmpel práktiko kon Tin ley, pues e ley ta bisa. Tur mester ta igual. Tur mester ta igual, pero nos sa cu realidad ta cu semper bo ta sobre un grupo cu mester di mas atencion. Y no a tene cuenta cu eseynan na comienzo y e ora bo ta haña bo ta bringa un guera cu por ta un ambtenaar sinta na Hulanda cu no conoce situacion, conoce e situacion aki. Mi no sa cu no a tene cuenta cune, pero ta gewoon tin cos cu ta gewoon bo no por tene cuenta cune. E kleinschaligheid cu nos ta den, unico manera cu bo por haci ta bisa manda e mucha Hulanda pa bay scol ena, pero esey tampoco no ta no ta e escoho. Esey ta loke ta pasa semper prome tambe hopi mas tanto cu hopi mayor ta bay biba afo y mi Sa ku ora ku a kuminsá, ora bo bai wak e sifranan, e muchanan ku ta tin e nesesidat tabata ménos tambe. Pasobra fe chikitu ku nan a ripará, nan a nan a verhuis kaba, nan a muda bai biba Kòrsou, nan a bai biba den un bisendario òf nan a bai biba Hulanda. I awor aki hopi mayor ta bisa, nò, mi ta biba bon aki nan, mi tin un trabou, pakiko mi tin ku bai bai muda bai un otro kaminda? Mi yu tambe tin derechi di haña e mesun kos. Un ta p'esei nos ta un parti di Hulanda, anto riku bo ta haña ku mas mayor ta keda. Esei ta un ehèmpel práktiko kaminda ori bo ta haña hopi bia ku e parti di regla, e parti di lei ku ta konta na Hulanda ku bo no por aplik'é één op één akinan. E no ta bai. Anto tòg, anto den ku tempu bo ta mira, ah, kinan mester bin un adaptashon. Einan mester bai. Anto ori bo tin henter un proseso pa pa hasi e adaptashonnan aki. Anto asina e ta riba diferente área ku nos a a mak mi i mi a ripará tambe ku na komienso tin hopi kos a bai hopi lié. Ah, esaki nan mester wòrdu legrá bam bam bam. Anto ori ta despues bo ta ripará e e esei tòg un ta práktiko pa akinan òf tempu ta kambia tambe. Na Hulanda, na Merka, rònt mundu lei ku reglanan ta kambia tambe ku tempu. Dus bo ta haña bo mester keda skèrpi riba esei pa bo para riba loke bo ke i loke bo ta deseá pa Boneiru. I pa ami tur ora mi ta bisa kasi nada bo no por tuma één op één for di Hulanda. Bo por siña, bo por wak, wak ku eksperensia, pero bo tin un forma bo mes idea i bo mes práktika kiko bo ke pa Boneiru. Ya. No, no, ta ta bèrdat lokual ku hopi bia mi a papia den e programa aki. Anto tin ora mi ta wòrdu tuma na malu, otro bia no interesá mi tampoko, pero anyway e punto ta ku mi ta purba pa nos mandatarionan mes komprondé ku Boneiru ta di nos i ta nos tin ku kaminá kuné. Nos tin un areglo ku Hulanda kaminda e ta bai muchu mas fásil ku promé pasobra awor aki bo tin laga bisa bo tin un mama ei riba ku por yuda karga bo pero e idea no ta pa bo manera nan ta bisa promé pa bo chupa e lechi so sin duna parti di bo dus nos tambe mester duna parti di nos i den eseinan pa mi bisa bo den e dianan ku pasa mi a wòrdu sorpresá. Hopi agradabel den e sentido ku mi bisa ta prome bia den den e dies añanan di struktura nobo aki ku mi a wòrdu aserká i a puntra mi dos kos a hasi mi kontentu, e prome ku por fin e lokual ku Un rato pasá Renata bisa ku nos tin achterstanden tur kaminda. E achterstandennan ei tabata retraso anto den nos strukturanan. E achterstandennan ei hopi fei kuinsamentu nos a bisa nan oke ta bisei nos keda kai den gemeentefonds pasobra gemeentefonds ta pone ku Kada aña bo ta duna un presupuesto basá riba lokual ku bo mester pa futuro, pero bo ta hinka den e lokualnan ku bo mester pa bo wegwerk e achterstandennan. Pero, no ta bai den e diskushon mas tampoko, a disidí no ta tantu sèn bo ta haña, i e sèn tabata dirigí pa futuro, e no tabata dirigí pa e parti di lokual ku a keda atras. Dus, pa mi Ta kòrtiku riba dje, mi ta sumamente kontentu ku a pidi mi ku mi por duna un man den pensa, yuda pensa gewoon pone riba papel poko di e retrasonan, achterstandennan ku ku a keda, anto pa mand'e awor aki pa Raad van State. Pasobra mi ta kontento ku por fin Boneiru haña e kaminda hustu pa purba drecha e lokual ku keda atras pa nos haña medionan, pa nos kamindanan, pa nos ofisinanan di gobièrnu, pa nos muchanan ku keda atras, pa nos kunukeronan, pa nos piskadónan, etsetera. Dus mi a haña un, ta kasualmente dus mi ta sumamente kontento pasobra mi ta mira ku E trabou ku wòrdu hasí promé, awor aki, aunke despues di dies aña, pasobra kon tal ke wòrdu hasí, a kuminsá kanda e kaminda pa nos por drecha e pidanan ei tambe. Pero kon kon abo tin kontakto over di esei òf bo tambe tende di dje òf algu asina? No, mi no tende di dje ainda. Bo no tende di dje ainda. Ke mene separashon di Di poder di Eilandsraad ku Bestuurscollege ta kompleto no. Ah, e ta, e ta basta, si, si, si. Si, e hopi piano bo tin ku, e ta, esei tambe ta un kos, no, e struktura nobo ku bo tin e separashon. Dus hopi bia bo ta, bo, ya, na su debido tempu bo tin ku informá otro op en neer, pero e ta sosodé bèrdat ku tin ora un kos ta kuminsá kana. Ah, ok, nos tin un kor a informá otro i si en sosodé i Boneiru ta chikitu, bo ta tendé di un otro kaminda promé ke yega serka bo. No, pero enda nada, enda nada, laga bisa negativo, pero bisa mi ta bisa ku atrobe mi ta tresé pasobra bo a menshoné asuntu di achterstandennan, anto ta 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 masha onverwacht, anto pa mi, bolbe ripití, na promé lugá mi ta sumamente kontento ku e kaminda ei a kuminsá kana, mi tin kasi un aña ku e programa aki ku mi ta keda bati riba dje i e pió ta ku. a pidi mi pa prome bia Duna un man. Duna un idea. Pero Renata nos a yega na e final di e prome parti di e programa, bo mira ta bai hopi rapido. E segunda parti mi ke papia mas di kiko a pasa, mi ke papia Renata su pensamentu pa Boneiru pa futuro, keda tene kuenta ku Hulanda, keda tene kuenta ku covid kon kos a bai, mi keda tene kuenta ku henter e situashon mundial mes pasobra hopi hende no ta komprende ku mi sa ki dia e covid aki ta pasa pero ta bai bira un mundo otro, nos tin otro siman nos tin elekshonnan na Merka aki un siman i mei nos tin elekshonnan na Merka. Esei por cambia panorama mundial pero completo. Di ki manera cu ta? Si Trump gana of Trump perde e ta bay cambia e panorama di mundo y di Merca completo cu lo tin un cos directo riba nos. Y finalmente nos ta tin ayera eleccionnan na Statia. Nos ta papia riba esei un ratu kortiku. Televidentes, nos a yega na final de promé parti di e programa Skina Kayente. Dis aki, aki dos minüt nos lo ta bèk den e segundo parti di Skina Kayente. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Danki pa yama Maduren Curiel's Bank. Uzuli, kon mi por yuda? Juffrouw, m'a komprondé ku MCB no ta prent ni post resumen di kuenta mas. Korekto, señora. MCB ta stòp di prent i post resumen di kuenta di spar i kuenta koriente personal i nan lo ta disponibel online. Ta kon mi ta hasi kontrolá mi kuenta? No preokupá. Señora ta hasi uso di nos servisio di MCB Online Banking kaba? Online banking? Ai no, juffrouw, ni online ni onstreep. Ku MCB Online Banking, señora por hasi transakshon bankario, chèk saldo i wak resumen di kuenta. Resumen di kuenta online ta presis meskos ku e vershon di papel i ta yuda kontribuí tambe na nos medio ambiente. Ok, juffrouw, masha danki pa e yudansa i pasenshi. Pa mas informashon tokante resumen di kuenta online, tuma kontakto ku nos. Na Boneiru tin un fenomeno, unda ku bo bira nan ta komentá. Piso wing, wing di pariba. Den tu bario e ta pasa bende webu i ta asina e kos a kuminsá para bira un kek. Tu kaminda ku tin webu ta webi win asta na tur skol e kos a pega. Muchanan a komentá, muchanan a laga sa, muchanan a bisa. Webi win ta dushi. Webi win ta dushi. Webi win ta dushi. Bo ta biaha pa Kòrsou pa kompras, vakashon òf pa dòkter i bo mester di un bon outo? Wèl, mi ta rekomendá bo National Car Renter i Alamo. Yama nan na num'i telefòn ocho seis nuebe 44 33 i hasi bo reservashon. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Televidentes, ata nos akinan bek den boso programa Skina Kayente akinan na Dutch Caribbean TV. Ku manera ku boso na wak den e prome mitar nos tin huntu ku nos señora Renata Domacassé ku ta lider di frakshon di partido MPB den Eilandsraad di Boneiru. Renata, e trabou di Eilandsraad bo a menshoná un rato pasá ke ta trese basta kos kuné, teniendo kuenta ku bo tin bo trabou apart. Ta p'esei esei mi ta mira komo un punto hopi hopi positivo den e Eilandsraad djawor aki, kontrali na tur Eilandsraadnan promé ku tin hopi hende den Eilandsraad ku no ta trahadónan di gobièrnu. Tin basta, mi sa ku ta tur, den mi kabes mi no sa. Pero promé ya ta tur miembro di raad, tur diputado, tur tabata hendenan ku tabata ámtenar, anto nan ta haña liber di nan ámtenar i nan ta bai traha. Komo tal, basá riba esei, ora ku nan sali for Eilandsraad, nan ta drenta ámtenar bèk. Nada a pasa, abo si no por hasiel pasobra bo trabou no ta mará na esei. Kon kon bo eksperensiá esei? Sí, Ramos, de fakto awor aki niun miembro di Eilandsraad ta ámtenar. Dus tur ta hendenan ku tin nan mes trabou òf otro trabou ta hasiendo, anto ta bin duna nan ora na na Eilandsraad. Pasobra e struktura nobo a buta ku esei ta basta difísil si bo tin pa bo ta ámtenar i esei lo bo tin ku òf bo bo por pidi bo tin ku pidi un vrijstelling òf bo tin ku pidi pa hasi un eksepshon. Anto eigentlik e kaminda di mas mas règt ta bisa bo ta tuma ontslag praktikamente Of bo ta bai riba un par di tempu riba non actief, pero e lo bo tin cu biba di e vergoeding di Eilandsraad, cu yu hende no por. Dus e ta e ta e ta un bisa ya e tin tur dos banda. So esey ta pone tambe cu henter e aparato cu tin hendenan capacita den dje cu por ta lo bo bo lo por ke usa nan capacidadnan den Eilandsraad bo bon por. Pasobra bo por bisa nan no tuma un aña of dos aña of kuater aña i bin biba di esaki so. Den otro banda e ta pone tambe ku bo tin inderdaad mas un repartishon pasobra bo ta hasi esei e pida ei. Bo no ta involvi mesora den e aparato den gobièrnu pero bo ta focus riba e parti di Konseho Insular. Sí, pasobra promé ya bo tabata ta parti di un gobièrnu, anto bo ta den un kaminda ku bo mes mester kontrol'é pa pió bo ta bo mes ta kontrolá e diputadonan ku tambe un tempu ta ta ku bo tin e diputado ta miembro di raad tambe pareu dus bo mes ta kontrolá bo mes ta Ke men esei a wòrdu kambiá ku klaramente ta trese kuné un tempu di di adaptashon na e na e sistema nobo i tambe esei nos a bringa basta ku Hulanda pa wak kon nos por a nuans'é pasobra bo no tin e tantu hende nei tampoko den bo den bo pueblo pa bo por saka pa pa por kubri e e trabounan. Pero oke, esei ta kuestion di tempu i mi ta kere ku tempu nos lo nos ta bai bai yega na ne. Pero oke, e partinan ei bo ta hasiendo. I bo bo duna bo opinion kaba riba riba kon e ta bai nan etcetera. Un lokual ku a pasa ultimo lo bisa luna mi no ta bai den e diskushonnan di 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 nada solamente mi ke puntra si echo ta ku tin un kambio struktural a tuma lugá den e grupo di MPB den e frakshon kaminda e frakshon tabata tin tres ta tin kuater awor ke e frakshon tin tres señora Coffie a pone su mes independiente, abo ofisialmente a bira lider di frakshon, pasobra bo tin un aña kaba lider di frakshon, pero ofisialmente bo a bira lider di frakshon. Awor kon boso ta sinti awor aki den henter e struktura, pasobra bo no tin un un komo bo yam'é un peso mas di Di seis ku ta karga gobièrnu, bo tin awor aki sinku. Bo ta sinti kambio den esei? Oh, ainda mi no a sinti e kambio hopi. Pasobra manera Ramoncito mes a bisa, nos tin un aña kaba ta ta un tiki den e struktura aki, dor ku señora Coffie no tabata tei, nos tabata hopi bia nos tres. Bo ta tin si e bo sa ku bo tin un hende mas i bo tin un steun pero bo ta haña bo hopi bia mester a tòg adaptá pasobra ku un mayoria di seis bo ta bo ta pará mas fuerte. Bisa ku un hende ta malu òf un hende no por tei pa motibu di trabou ainda bo tin sinku laga nos bisa. Dus parti organisatorio i práktiko pa bo tin un quorum pa bo kuminsá un reunion bo mester tin mayoria. I si bo tin mas hende, bo ta bo ta yega mas fásil. Tin mas espasio. Sí. Pero e tin su efekto sí pasobra bo e kantidat di trabou ta keda mesun tantu i bo tin mes ménos hende pa repartié den dje. Nos ta traha den nos frakshon hopi ku kada hende tin nan spesialidat, nan partinan ku bo ta repartí e trabou. E no ta lógiko ku por ehèmpel si nos ta bai tokante di algu di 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 parti di traha ku mucha, enseñansa, por ta un ehèmpel poko di ta ten hopi nos a trata e parti di e lei di akohida di mucha ku tur hende ta bai verdiep nan mes te den detayes den dje. Esei ta un parti ku ami ta kue. Mi ta bai tur e komishonnan, mi ta buska informashon, mi ta kompartié ku e miembronan. Si ta algu bisa di turismo, un otro hende ta bai mas diep den dje. Entonces bo ta repartí e trabou. Anto di bai di kuater bai tres ta nifiká ku bo tin mas trabou pa bo hasi ku e ta meso ta bira mas. Den práktika tambe bo tin komishonnan ku banda di reunionnan di eilandsraad bo tin reunionnan di komishon ku tambe bo mester ta representá den dje ku bo tin ku repartí di nobo ken ta bai tur kiko ta haalbaar banda di bo trabou. Dus e peso ta bira mas i tambe ya bo tin tog ta bin awor aki un otro dinámika den e henter e reunion no pasobra promé bo tin bo tin koalishon bo tin oposishon bo sa awor aki nos tin tambe banda di e partidonan i e frakshonnan ku ta tin nos tin un frakshon nobo i esei awor aki ta e práktika nos lo bai mira ta kon bo ta haña otro anto si pasobra e ta Manera señora Coffie a bisa e ta e ta sostené gobierno ainda pero e tin su mes puntonan dus bo no ta asina close cu otro manera prome cu bo ta papia cosnan bo sa ki direccion bo coleganan ta bay etcetera dus e ta bira tog un dinamica otro cu nos lo bay experiencia den e lunanan cu ta bini aki. Ma esey ta parti di politica. Mi a ripara tambe cu señora Coffie a saka basta karta di pa pregunta e dianan aki, lokual ku ta bon pasobra ta asina Eilandsraad mester mester traha. Oké, dus e e pide mi ta kere trese, dus bo ta konsiente ku bo espasio di di move a a bira ménos Sigur, sigur. pasobra komo koalishon ofisialmente bo tin sinku, aunke ku Coffie a bisa ku e ta dumí, pero e dumí ei ta basá riba ku si e ta sinti su mes si òf nò ku e punto di agenda pa e dumí si òf nò. Pero pa forma quorum e punto ta bo mester tin sinku einan i abo mester sòrg pa bo sinkunan tei. No tin diskushon mas ku manera ku bo bisa si un ta malu òf kua ku un por keda sin bin pasobra bo tin seis. Pero Sí, e ban preshon ta spera mas. ku bosonan lo por. Atendé pasobra ami práktikamente, frankamente mi ta kere ku despues ku a firma e akuerdo ku Hulanda, mi ta kere ku tur hende, pueblo a papia na mart dos aña pasá, mi ta kere ku e enfoke mester bai den laga nos wak pa nos sòru pa e lokual ku tin poné den e akuerdo di gobièrnu huntu ku Hulanda ei pa e wòrdu lo máksimo posibel atendé. Anto e parti di polítika òf e parti di laga esei pa aki dos aña, dos aña i mei ora tin elekshon atrobe. Dus sòru pa bo hasiele pasobra ta p'esei bo ta ideanan. Awor aki un tin muchu kaminda di bay pleita bringa i ègt no bis'é den programa aki tambe e E puntjes op de i, e diskushon ku gezaghebber, ku kiko, ku kua ta parse manera Eilandsraad ta bira manera un kleuterschool ku tur hende ta grita, papia, suas reunion. Pa kasualidat nos a senta e reunion akinan tur siman, anto Tin ora mi tei, tin ora mi no tei. Pero e hendenan akinan ta kasi ranka nan kabei fi nan kabes pasobra ta kada be tin schorsing, ta bisa e schorsing ta pa sinku minüt, e schorsing ta dura un ora, ta dura un ora i mei. Anto e punto ta e efekto di esei ta pone ku e hendenan ku ta skucha e programa òf e e raad nan ta kansa, nan ta kambia televishon, nan ta maka bes mas pasobra Bo por tin tantu schorsing asina. Anto e ta e ta sali negativo pafó. Ban spera ku awa padilanti e por kambia i por komprondé ku Eilandsraad no ta pa bo. Eilandsraad ta pa e pueblo, ta pa bo mustra e pueblo, no ta pa bo mustra ni ki sabí bo ta, ni kon bon bo ta, ni nada, pero bo papia kosnan ku finalmente mester yega na interes di e pueblo. Ke men e parti ei boso tin tres awor aki, ku e esei boso lo tin ku Funciona, e ta tres dos awor aki. UPB a bisa cualke cos ta tene ki cuater dos ta asina, pero tres dos nos tin cu combersa. No, nos tin bon, nos no tin niun otro palabracion cu ta cu nos ta traha hunto. Dus no tin cuenta di number cu tres dos of cuater dos, dus nos ta sigui. Awor aki nos ta huntu, nos ta forma sinku, esei ta mayoria ke tu bai. Dus nos tin un un koalishon. Ja. Oké. Awor, manera ku mi a bisa, nos a papia un rato di e tempu promé ku dies dies dies, nos a papia den e, laga mi bisa, ta tin un tempu kòrtiku promé ku a firma e akuerdo di gobernashon kaminda Ku bo mester si bo eksperensiá ku gobièrnu tabata kai kada siman pa por bisa. Se hèber di e ta tin diesinku diputado den den ménos ku dos tres aña. Pero awor aki mi ta lokual ku James a papia hopi riba dje tin stabilidat. Mi ta spera tambe ku e stabilidat lo keda pasobra e úniko kos ku sigur sigur Boneiru no tin mester di awor aki Ta un instabilidad den gobierno. Nos tin nada di gana cu esey. Pueblo sigur cu no. Nos tin cu mustra e madurez politico di cana yega e cuater aña, anto laga pueblo scoge pa esun cu e pueblo ta desea. Pero di, mi ta bolbe bisa, bo tin e acuerdo cu Hulanda. Con bo ta mira cu e ehecucion di esey ta cana? Pa duna bo e resultadonan pa ora ku bo bai elekshon aki dos aña i mei bo bisa pueblo tene ki nos a firma algu un rato prome ku elekshon, nos a bai elekshon nos a bisa ta esaki ta nos guideline pa futuro anto esaki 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 nos a logra. Mi ta kere e ta e ta e ta dòbel den e sentido ku e akuerdo ei ta un parti di e e gobernashon total. Dus ora ku nos bai elekshon aki dos aña i mei no ta esei so. So si bo bai wak kua finansa, kua sèn, e no ta e total di lokual gobièrnu mester hasi. Dus e ta un parti di trabou hopi importante ku mester sosodé, pero no ta esei so ta bezig kuné. Tuma un ehèmpel, hopi kos di e parti di di kombatí pobresa di nos pueblo, di akohidanan di mucha, no tabata den e akuerdo ei, den e bestuursakkoord. Pero e ta den e programa di gobernashon sí ku ta un total grandi kiko e gobièrnu aki ta para p'e. Dus no ta solamente e akuerdo ku Hulanda nos tin ku. keda skerpi riba dje, pero tambe e programa di gobernashon in het algemeen, e kosnan di tur dia ku tabata pasa promé tambe mester sosodé. Anto pa bai riba e pregunta e ta e ta kana pero e no ta kana manera ku a antisipá. Dus e no tin hopi punto den dje pa tal dia mester kana ta tal dia, tin hopi deadlinenan ku ta hopi strak. Anto si nos wak bek no ta tur a wòrdu alkansá. Dus a bira awor aki ku nos ta para mas fuerte pa wak di ki manera si pa alkansá nan i adelantá wak kua ta realístiko kua pone prioridat pa aki ni ni dos aña i mei pero awor aki mes pa un aña bo por bisa esakinan si mi a logra esakinan mi no a logra. Paso si no ta por nada ba firme e ta algu ku bo mester logra e metanan si. Sí, pero mi sa ku mi ta bis'é sí òf mihó mi no bis'é. Boso mes no ta sinti ku mi ta papia di Eilandsraad pero di gobièrnu tambe ku dor ku bosonan ta asina tantu pegá den e gobernashon di tur dia ku bo no tin bista pa mira e partinan mas haltu pa pa tene bo na na tino pa pa por funciona cu nan? Sí, mi tin sigur cu e no ta tur ora bo tine pasobra e cosnan di tur dia ta sigui y awor e prome cu nos a break Ramonsito a bisa tambe nos ta papia riba parti di covid esey tambe a bini acerca nos tin tene cuenta cu eigenlijk casi mitar dje aña aki Bo no por a hasi lokual nan bo a pensa ku bo ta hasi pasobra tur kos a kambia. Sí, i nos por konta mitar aña, eigenlijk sigur un aña mas a seka, ku bo no por funshoná manera ku bo a pensa di hasi pasobra bo tin, laga nos bisa manera un blòki kologá na bo pia ku ta e covid ku bo e ta kambia tur kos. Si bo a plania tantu proyekto òf tantu kos, awor aki nos turistanan ta ménos. Trabou, bo ta bo tin ku shift den bo prioridat pasobra nos a haña e pida ei tambe a seka. Pero e ta bèrdat ku bo no por laga lòs, bo no por bisa an mi ta bai focus solamente riba covid òf mi ta bai solamente riba e bestuursakkoord, e akuerdo ku tin ku Hulanda, bo tin tambe e kosnan di tur dia. Organisashonnan ku ta traha kosnan ku ta sosodé tur dia i tur luna e un aparato ku tin ku sigui drai anto un isla ku bo mester keda run. Hende ta bira malu ke tur bai, botonan ta sink, dus tur kos ta sosodé ku ta sosodé sinku aña pasá òf dies aña, sinkuenta aña pasá tambe, pero ta bin mas kos aserka pasobra den parti di e akuerdo ku Hulanda tabata hopi pa bo yega na un sierto kalidat. Pa bo hal en sierto kosnan, yena puestonan, sòru pa kosnan kana. Esei ta un parti e organisatorio, pero bo no por lag'é lòs for di e kosnan di tur dia. Entonces e ta un e ta hopi un ambishon haltu ku sigur nos ke hal, pero nos tin mester di nos tur mester hinka skouder bou di dje, pasobra bo no tin bo no tin banda di dje sinkuenta hende èkstra pa hasi e trabou. Bon, na manera ku bo ta bisa, si kualke gemeente di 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 nos grandura, n'e momento ku bo no tin hende, bo ta grita un gemeente na banda ei, dies minuut el a kore e taki, tin un hende ku ta bin yuda bo pa hasiel. Pero akinan bo no tin, dus e ta hasi e e trabounan ku bo tin hasi mas tantu. Ta p'esei ami ta masha di akuerdo ku e struktura ku nan a traha pa e plan, solamente E idea ku bo ta kab'é den kuater aña ta ko'i loko. Mi ta kere ocho aña mes bo ta kla ku e ful. Pero e ta bon pa bo pone liñanan strak pa basá riba esei bo wak kiko finalmente bo por logra si pa pa mihó pa bo pa bo lugá. Sí, pues e ta duna e ta duna sigur un direkshon i e ta metanan ku nos ke logra, pero nos tin ku wak hopi bon den e balans. Kon bo ta logra sin laga otro kos kai atras. Bo tin ku keda kuné den balans i awor ei nos a bisa di hende, pero no solamente hende pero tambe di material. Por ehèmpel ku bo ke bin ku un un beleid nobo, un lei nobo, Na Hulanda bo por fi'é fácil di un gemeente. Akinan bo tin ku bai adapt'é. Bo mester hurista, bo mester bai wak, e ta Consultant. Consultant, bo tin ku laga un hende otro les'é, bo tin ku wak e lei. E ta un henter un proseso, tin sierto leinan ku nos mes por adaptá, tin ku nan nos tin un kano henter un proseso na Hulanda kuné ku nos sa ku ta dura dos tres aña, pero e ta e ta pone un challenge pasobra bon por bon por wak mesora bisa ei kon bisiña a hasié, kon nan a drecha nan infrastruktura den un parke na bisiña. Ya nos por wak na Kòrsou, na Aruba, pero nan tin otro strukturanan tambe, dus bo ta bo tin ku bia hopi biaha bo tin ku adaptá, bo no por kue un kos kla buta, tur esei ku si ta bo ta na Hulanda tin ora bo por kue un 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 plan di un un edifisio djes un kaminda kue traha e mesun edifisio dies gemeente mas leu. Hes ta bunita, yu e no sa mes ku e ta mes koke esun ku tin na Groningen. Bo ta Akinan kambia koló so. Djis kambia e koló, adaptá. Akinan bo tin ku tòg hasi No, no, un mi ta, mi ta kambio. konsiente di dje, pero e lokual ku mi keda tres padilanti tòg, dia ku a atendé tur esakinan, a premirá eseinan. Anto e idea ta ta ku bo lo tabata tin Hasta e e hendenan a bini pero net e tempo ei nan a kore ku mi fe den esei nos no por a kaba konkretis'é. A bini burgemeesternan di tres di gemeentenan di nos grandura kaminda lo a forma un ègt un front duru kaminda lo ta tin e interkambio hopi strukturá basá riba tur e tipo di trabounan aki, pero despues esaki ta fika minda i nos a haña ku ambtenarennan di Den Haag a tuma over den henter e ayudonan tot e koima malu ku nos por hasi. Anto mi ta papia malu di nan, solamente mi ta bisa ku nan no ta esunnan mas yamá pa yena burakunan pa loke ta trata gemeente pasobra no ta nan trabou. E hende ei a traha solamente ku leinan. Leinan ta mira nan ta bisa lei kiko, pone kiko, lei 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 lei, pero finalmente ku lei so bo no ta yega. Bo mester di hendenan ku a pasa den anto ku nan por yuda bo hasiendo. E idea ta ta ku bo lo ta tin, bo a pone ku bo ta un hefe di servisio akinan di dròp. Ho mi ta menshoná un kos. Anto bo tin unu na Schiermonnikoog, segun mi esei ta un di esunnan ku lo a bini. Anto nan dos huntu lo tin e kombinashonnan kaminda ku bo no mester di ku kosnan moderno, tin Zoom ku Zam ku mi sa kuantu kos mas. Bo no tin motibu di move bai de tantei, pero bo por yega na formulanan pa interkambiá. Anto Yuda otro muchu mas fácil, mail un kos einan, nan ta korigié, mand'é pa bo òf anyway e interkambionan ei anto bo por pone tres bia pa aña ta bini huntu, dos bia nan ta bini pasobra nan lo ke bin mira lugánan, un bia abo ta bai. Ke men asina bo ta hasié muchu mas barata, bo no tin mester di keda hinka accountant, no accountant. Anyway, consultant kende nee ku ta kosta bo un miyon di sen, anto bo ta saka afó lokual ku bo mester. Dus eseinan tambe mi ta gewoon bisa por ta por sigui intensivá esei di nobo. Bo komprendé ku a sera akuerdonan pero ta solamente pa haf ku kiko ku sierto gruponan, pero e mester ta segun ami mas algemeen. Bo opinion riba di? Sí, nos nos tin kontakto sí ku sierto Gemeentenan na Hulanda, nos ta bai, nos ta miembro tambe di e vereniging, si di VNG, den dje nos ta hasi uso tambe di nan servisionan, pasobra nan ta duna hopi ya kurso òf trainingennan òf temanan ku bo vòlga i awor aki un kos ku a bini dor ku bo tin e parti di covid ku hopi kos ta bai digital online bo por vòlg tambe hopi kos huntu ku nan. Anto semper ku nos bai tambe Hulanda nos ta bai bishita sierto gemeentenan kaminda nos ta hasi kontakto ku e hendenan i nos ta bèrdat skohe e munisipionan kaminda tin ku ta parse nos ku ta mas chikitu òf e kantidat di hende òf nan ta rondoná ku ménos otro anto ku nan nos ta keda si den kontakto i bo ta interkambiá Wak kiko nan ta hasi. Dus bo ta bo tin e kontaktonan ei pero no manera ku Ramosito ta deskribí struktural ku bo tine den un un plan ku tres bia pa aña bo ta topa etsetera. Dus e ta e t'ei pero ta un kos sigur ku ya nos mester por konsiderá sigui traha riba dje no. Pa pensa riba dje. Sí. Bon, nos tin tres minuut mas. Nan a mustra mi masha ora ei. Mi ta keda papia tòg un ratu riba. e elekshon ku a tuma lugá ayera na Statia. E elekshon djayera na Statia ta un elekshon ku ta mustra Hulanda klaramente ku bo mester hèndel un tiki mas na òrdu ku e islanan aki. No pasobra bo ta grandi, bo tin sèn, bo tin forsa, etsetera, nunka bo bida bo tin mag, ni maske ki malu ku nan hasi, no straf e pueblo, kita su derecho di tuma desishon i eskogensia di su di su mandatarionan òf minimalmente di su representashon. Anto kiko pueblo di Sint Eustatius a bisa ayera? El a bisa nan kla, tende ki e partido mas grandi ku e amigu di mi ku ta Clyde van Putten ku eigenlijk a bringa un pelea. Ami lo no a bring'é asina, mi lo a bring'é si, pero por ta no asina, pero ta su lugá ta e sa ku hende ta bring'é. Kon ku nan a buska moda di likid'é mes, el a sali ku mas voto ayera, bastante mas tantu ku tur esunnan ku ta esunnan ku ta slijm papia ku Hulanda, el a para riba su punto i pueblo a dun'é esei. Esei mi ta kere ta un bon lès pa Hulanda pa siña ku, i esei ta bon lès pa nos tambe aki, pa siña ku bo tin mag i bo mester para riba bo derecho sin papia robes ni sin hasi nada. Bo opinion riba esei? Sí, loke nos a mira ayera berdad ta ku e bisa los bisa e partido tradishonal ku juist bisa e parti di Hulanda ta bai kontra dje, pueblo a mustra ku ta nan nan a skohe i si bo bai Bon ta DP ta partido tradishonal, Sí. nan ta partido de tradishonal, nan ta partido ku a lanta por ta un dies pico aña pasá, nan tabata parti di DP un tempo si, pero Sí, sí, loke mi menta e juist esun dus ku ta a bringa pa nan mes tin nan bos di di determiná i e no tabata e mihó amigu laga nos bisa yori di Hulanda i tur ku e to mi a bis'é hopi zacht mes anto einan bo ta mira ku pueblo a mustra ku ta Nos no ta kontentu, dus nan a mustra ku nan no ta kontentu ku Hulanda a take over asina, ku nan a pèrdè nan bos, nan a pèrdè nan nan derechi di Di votashon. Si, di votashon, outodeterminashon. Dus esei mi ta mira ku e pueblo a mustra hopi duidelik i loke ku Hulanda por ta kier a logra di bisa wak wak kon bon nos a sòru pa bosan, no a no a logra. No. De ta juist averechts el a traha pa e pueblo no ta sinti el asina. No, e ta bon, e ta un les, e ta un bon les pa Hulanda, pa comprende tambe cu no ta tur ora, laga nos siempre mi ta bisa un tiki ferfelu, pero e tremp, e tempo di benta kraaltjes ke konei riba mesa anto kere cu tur hende ta wak ei tur e ta bon, esei a pasa. Dus hendenan tin nan derecho, nan tin derecho di por vota. En bèrdat, ta bèrdat si ku parti di e gobernashon hasi kosnan ku no mester hasi, ku nan mester a koregí nan, pero tin un verschil grandi den koregí i straf. Esaki a bira straf. Bo no por koregí mandatario, anto straf e votadó. Dus ta esei ta e kaminda ku Hulanda hasi robes, e ta por a tuma medidanan. Anto ta tin sufisiente kaminda ku por tuma medida den e funshonamentu di diputadonan ku nan no por hasi kos robes pa hasi. Hulanda kere ku e ta duna un lès di hasi esei. Anto awor aki nan ta sinta kuné no, pasobra e pueblo skohe einan. Atrobe e grupo ei di muchu koe bisa awor aki pasobra ta den tres fase nan por yega pa haña eigenlijk e derechonan manera mester ta. Pero te mesun hendenan awor kiko Hulanda ta bay bisa nan? No, pasobra pueblo skohe esei anto di boso keda sinta einan. Sí, dus mi ta mi ta mi ta kere awor aki e dianan simannan ku ta binki lo ta hopi spannend pa nos vòlg kiko ta bai sosodé pasobra mi ta kere nan a duna un señal basta kla kiko nan ta pensa i kiko nan ke. Anto den e bisa den e e manera di traha aki, bisa komo isla bo ta chikitu, bo ke ayudo, pero si mi pidi un hende ayudo mi no ke pa e take over, un hende no por bin den bo kas hasié di dje, anto einanan e e guera ta bai bai No, e sinta. lokual ku bo ta bisa ta rason, pero mi ke men nan a duna sufisiente motibu pa Hulanda a. tuma desishon. Sí, sí, sí. Pero si mester a tuma e desishon ei, no. No, entonces e pueblo ta mustra awor aki ku nan no ta kontento ku. E desishon tabata dimas, anto esei ta e punto. Di tur manera nos a yega na final di e programa. Renata, un bia mas masha masha danki pa a kompartí e ora aki ku nos. Pueblo tambe danki pa skucha nos. Otro siman Mi sa ainda ku ta un programa di unu òf dos ora. Otro siman nos tin un programa ku ta bai spesialmente riba elekshon na Merka. Kon nos ta mir'é, kon nos opinionnan ta riba dje. Lo ta huntu ku mi akinan Bernie Elhage ku lo kompañá mi den esei. Kiko e resultado di elekshonnan di Merka lo lo mustra òf lo nifiká pa Boneiru tambe su futuro ku ta hopi mará ku Merka pa loke ta trata nos parti turístiko i tambe kiko esei lo resultá pa globalmente e relashonnan di tur paisnan ku ta den problema ora aki i kon nos komo Boneiru lo tin ku mira nos den dje. Entonces esei ta un programa ku nos ta bay prepará nos mes. Kualke hende ku por tin pa suèltu un pèchi òf un bandera òf algu di Biden ku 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 Trump ku nan por fia nos pa nos nos pone aki den pa e anochi ei nos lo a gusta e gesto ei. Televidentes un bia mas bonochi te otro siman nos lo ta akinan hunto ku boso den boso programa presenta pa JC Herrera Skina Kayente.